bungo rampai, hiasan sang gua bidodari. Jawa bajalan kinilah sampai, anak daro cumara pulai, lah tibo ditampe ale nan kini. Memakai kain tarawang, letak di bahu kain disandang. Kami tarimo jo hati sanang, kasadudun sana kami nan datang. Bule ayah de pambuluh, bule kato de mufakai, sambil menyusun jari nan sabuluh. Kepada seluruh hadirin kami sampaikan hormat. Putiah kabeh dape dilie, putiah hati baka adaan, disongsong anak daro jomara pulai. Kami hadapkan Syria langkok dalam carano tahaliko katana manilia ereng nan jugenden panjapoi ranggadang tibo. Syria sacabil minta dikunyah, pindang sagato minta dimakan, sada sacupua minta dipali, gambia sabua minta dipipir, sinan katando putiahnya hati. Rangsia di koto lalai, iliakan ayah kamuaro. Kok banyak Syria di balai, sakete dalam carano, rila comaaf nan kami pinto. Cubada di tengah laman, di julua jo kayu jati, usah lamo taga di halaman, iko cibua basuhlah kaki. Bismillah mulo disabui, alhamdulillah pandodahim, jobareh kuni kami menjambul, tandonyo suko di dalam hati. Ibarai rang babadan lah tipu di gadinyo, santano janjilah sampai jangko Jawa katur. Kok nan dijabui ala tabau, nan dianta ale ko iyolah sampai, anak daro jomara pulai. Kito arah basamo menuju Palaminan, disambui jo lagu malam bainan, tando orang Minang berale gadang. So